Non malom tum tel tangte, pini adun thurani. Kardom. Longbi Chiru Lun Chepate Arani along, itum kecheng se direct thekpon ikon po. Rong Ketong kachepate, Rong Ketong along kachepatedunji Hajar Angting pen kevang atum aphan lang charidunji aphansi than pachinilo. Highway mate Krongphli atovar along angdeng tin alanglitum kanghon-ik vet aphansi than pachinilo. Tangte don marli alangli akehai sir, KCS a-president iklo. Up KCS aterang meeting. Sengkena ba korte atum, naritum, hengkong rong kevang kedo-an, than pachinilo. Athe, Birbar, Birbar, Alangtum mena mena kulat along pen lama kangthur adung along an nangpatebok ek than pachinilo. Kulat kiti abang itum naritum aphan athor apor, athor apor chuningri nangchedotanglo. Ladak lama kangthur along along an naritum kadokave ta kerong pen nangcherap nangchetongdunji aphan. Te non itum Rong Ketong asai angdeng thekpon iklo don atum, labangso Rong Ketong asai angdeng lama kangthur along along an pale si sumba de itum adun ko asai angdeng pale pangcheng pon iklo, mai ko akai sa keterang en pensi pangcheng pate japon di iklo, bangso pini itum kachekimo sitame padopon ikpo. Labangso kachekimo asai angdeng along kejapon di abangphu lake itum Pen Arong havar mai along bidi sar akehai sar Borsing Teron alangli ahin pensi japon di ikpo. Te non abang itum thekpon iklo labangso lama kangthur along klam mate kachepate along klam along lake Rong Ketong asai mek mate asai angdeng. Te Rong Ketong asai mek mate asai angdeng along nangcherap nang lama kangthur asai angdeng along alirang klam mate ardireng pidunji aphan ladak lama kangthur along klam along an kengkam nangcherap si pasi than pachinilo. Te non abang itum thekpon iklo, kadokave pen pen labangso ingdeng kongkep amar kati itum Nimso Rongmangse along kachetong aterang mate asai atum ahin pen itum Rong Ketong asai angdeng mate asai mek thekpon iklo bomlo, aphrangsi buthumati lama kangthur along klam along an duk bomlo. Lapen kejutsi labangso Rong Ketong along terang abang along pen lama kangthur along klam along an nangkebar terang labang ke havar kiti jutang terang. Havar kiti jutang terang alangtum along kejutsi labangso Rong Ketong kachepate along mate asai angdeng along terang abang along pen lama kangthur along klam along an nangkebar terang atum iklo. Te non abang itum thekpon iklo ko. Kachepate terang mate asai atum do-an ahin pen alangtum terang abang along pen ladak lama kangthur along klam along an kengkam nangchedor si non alangtum lama kalaitang along alangtum pangkang ikpo. Lama kangthur along klam along alangtum pangkang ikpo mate ladak si chingrum ikpo. Laso kulat kiti abang tu bang itum ran sitame pangchin pen ladak lama kangthur along klam along an kengkam nangchedor ik pen si pangchin than pachinilo. Rong Ketong kachepate.